mantell ffraith. A pe bydd creulon hwnnw, a aeth ar plant I gyd a'i cloi, yn ôl y hanes, o fewn y mynydd myd. A Hamlin oedd ddistaw, a'r holl gartrefi'n gryf, a mawr fy'r galar yno, tros lawen nos a dydd. Distawodd chwerthin llawen y plant wrth chwarae'n hyd, pob tegan bach yn segur, a sŵn pob troed yn fyd. Tris iawn fi hanes colli y plant diniwed gwan. Yn Hamlin ers talwm, heddiw